Мы ўжо на Белом мосце, і я хочу все-таки вам снять, адкуль мы з вамі прыйшлі. Мы прыйшлі вось адтуль, вось частку там уздоўж ракі, потым вось ужо зараз апошні кавалачак поверху. Ну і вот глядзіце, як тут з-пад Белага моста. Ой, он так колеблется. Я стою, он шатается. Вельмі, вельмі. Тут ездят зараз. Вот. З-пад моста выплывают крыгі. И тут они уже больше по левому боку. Вот, глядите, как уже все ездит тут. Все ездит. Трэба на той бок перайсці. І оп, о, толькі паспела. А вось как заплывают. И тут вот поворотик, пасля Зеленого мосту вот такой поворотик, рака, і тады крыгі плывуць наадварот з гэтага боку. Вось, бачыце? Прыгожа? Прыгожа. Зараз пойдзем. Мы зараз пойдзем на той бок. Мы так придумали по Белому мосту. Наш такой маршрут пролегает у нас так специально. Видите, как прыгожа вот. Все, пусть увойдзе у гісторыю. 11 сакавіка 26 года. День обновления незалежнасці. Вось як выглядае рака. Гэта ўжо ўвайшло в историю. Все. И эти спортовый мир уже начинился и игровой. Шмат людей. Мы падыходзім да стэлы и, конечно, вітаем. Я не могу пройти мимо. Прывітанне! Толькі недавно мы цябе віталі. І зноў цябе вітаем. По-моему, вот побач появился новый замок. Или он был? И он был, я не звяртала ўвагі. Все. Давай, нам удачи на весну. Нам удачи на весну. Дык вось, працягну, што мы потым з моста пойдзем па ўжо этому боку, мимо наших спартовых пляцовак і ўздоўж Няриса да Зялёнага мосту. Потым ад яго по тому ж боку пройдзем да моста Міндаўга, перайдзем на той бок ужо пасля Міндаўга. И что, хотите сюда? Прывітанне. Привет! Привет, привет. З Беларусі, з Менску. Они сами захотели. Да. И это. И они говорят: «А, это женщина ходит». Что сейчас зараз сказать. И перейдем на той бок и придем на наши приступочки, и там будет пикничок. Глядзіце уже, как выглядае дзіцячая пляцоўка. Вось на такой вось качается зараз модно, такие вот сетчатые какие-то качели. Арели стали, да? Ну, вось так. І кафешка ўжо працуе, уся гарыць. Ну, скажи, калі мы тут былі? Тыдзень таму. Мы развітвались зимой. Ну, Мне здаецца, апошні дзень зімы, 28 лютага, не прошло и 12 дзён, 11. Тут было все ў снеге. И Ну, еще кавалачкі засталіся. Под снегом. Все баскетбольные были под снегом. Глядзіце. Снег есть. Вось, только ты на теннисных столах. Как тут еще снежочек, кавалачкі лежаць. Немагчыма. Смельчаки уже катаются. Вось, але вось там вот, там катаются. А тут уже все гремит, лязгает. Хлопчыкі уже катаются. Вось так. Оп. Вось так. Зараз мы туды пойдзем уніз і вось там вось мимо гэтых пляцовак і далей пролягае наш маршрут. Вот стритбольчик. Мы уже идем просто-напросто таки идем мимо хлопцаў. Что тут уже? Вось такие тут. Такие вот пупсики. Пупсюнчики ездят. И не только пупсюнчики. Вось так. Опа. Бросок. Все жыве, все рухаецца. Я обожаю вот этот период. Вот этот период. А тут вот какая-то групешня, глядите, моладзь, что-то Класс. Задумала. Класс. Целый класс, там что-то тусовочка такая. Тут на іншыя ворота стритбольчик. О, ой-ой-ой, у нас тут такие литовская, по-литовски, а маты российские. Литовские маты. Вельмі такія крэатыўныя мацікі. Угу. Ну, вось нашы папуся. Наш спартовы мирок. Там, и видишь, Наши с тобой павильон причиндалы. убрали, поставили вон А что, эти тренажеры? тренажеры, может быть. А мы с тобой тогда бачылі, и мы даже нават разбирались, какие там тренажеры. Вот это наша, нет? Или вот тут вот лестница наша? Не здаецца. Ну вось. А той бок косогор весь в снегу ракі. О, глядзіце. Куды пайшоў? Хочешь позаймацца? Хочу просто подтянуться. Ой, ну давай. Паспрабуй. Вось, глядзіце, вот белый мост уже застаўся. І вось, глядзіце, якая белая там все. Ну, глядзіце, наш папусик. О, one, two, three. Все. Цяжка, цяжка. Ну, пасля зімы это добра. Значит, это ёсць куды это накіроўвацца, Да, можно. Імкнуцца. Ёсць куды імкнуцца і куды расці яшчэ. І то добра для тваіх гадоў, малайчына. Вось так. Вось такія тут тренажерчики поставили. Чырвоныя. Але яны ўсе такія для, ну, я не знаю, вот дети не могут нават. Тут трэба регулировать это вагу эту, да, и они все такие тяжелые для мужиков таких. Мы вяртаемся да мірнага жыцця Нярыса, мірнага цячэння новага жыцця Нярыса, які збросіў з сябе усе цягаты, Полон. палон і цягаты, так сказать, оковы дыктатуры, Полон. які дыктатура сковала у нас была. Это ўсё руханне, ўсё жыццё ракі, якім яна мусіць жыць вольна, свободно, да? Вось. Я еще сказал, что вот тут, где течет вода, это как демократия. Вот. А там, где лед, это вот диктатура. Да, диктатура. Ну, але, бачыш, я яе падмыла. І там наперли. Подмыла. Вверху по течению там приподнаперли. Тут подмыла. Сейчас взял свое. Звонку там дапамаглі, а внутри под низом Люди книжки приносят. таксама. І рухнула дыктатура. Вось так. Трэба сметать режимы. Осторожно, папа. Ровер. Угу. Он просто пошел поперек до домика с книгами, а роверист едзе. Трэба быць уважлівымі тут заўсёды, увесь час. Мы уже, вон уже зеленый мост. Тут все так. Мне чаму падабаецца Вільня, Вільнюс, а літоўцы не любяць, калі мы кажам «Вільня». Вось і ўсё. Асабліва вот эти вот надписы «Вільня наша» и все. Они не любят. Они кажуць, Вільнюс трэба называць. Ну, я таму таксама следую гэтаму. Ну, дык вось. Чаму мне падабаецца Вільнюс? Что тут все так компактно, центр города, и в принципе пешу из точки А в точку Б, из кропкі А в кропку Б можно вообще, ну, в нормальных пределах дойти. І ўсё пабачыць, пабыць, паўдзельнічаць, паназіраць, всякие световые шоу. І, дарэчы, хачу сказаць, можа, ўжо вось у гэтыя выходныя, можа, 14 ў суботу, можа, 15 ў нядзелю, я думаю, будзе Дзень Святога Патрыка, як заўсёды, каля моста галоўнага этого Ужупіс. Вось. Трэба неяк даведацца, калі там. Мы позвоним Патрику или напишу ему в телегу. Только не забудь, что это Патрик, он святый. Не звони там любому Патрику. Мало ли в Ирландии Патриков. Ты не забудь, трэба Я тэлефанаваць. Святы В Патрик. Инстаграм напишу. Вось, калі там ірландская амбасада вырашыць сёлета праводзіцца. Таму што сам 17 сакавіка, калі само свята, выпадае на аўторак, і таму у будний день не устраивается, в ближайшие выходные. А выходные ближайшие — это 14 и 15. Так вось, у які дзень яны будуць? У суботу, чтобы завтра еще отпочить всем и побыть на этом свяце, еще иметь неделю для обновления, так сказать, после святу, после выпитого пива, Гиннесса. Альбо у нядзелю. Ну, я не ведаю. Я не памятаю, как было в мінулым годзе. Глядзіце, зеленый мост уже. Вось он. Ну и тут такие медленно, но верно. Тут уже как-то больше павольнае течение. Не, однаково. Какая Аднолькава, да? І крыгачкі так верно плывуць. Але от яшчэ дзень-два, і яны знікнуць. Все, они упадут. Вот это то, что я зараз здымаю, гэта будзе ўжо гісторыяй. Ну, а здесь Вось і ўсё. я вчера здымал, так само думал, что вот оно уже сыдзе. А оказывается, где-то, Не, где-то уже на версии разломалась и приплыла сегодня. Вот, мало было. І зараз мы Ну, бачым, я думаю, что зараз мы бачым наступны больше, чым тыдзень учора было. будзе холодны, больш-менш уже становиться холодно. Вось, вот не гэты тыдзень, а вот наступны, да? Будзе такія, ну, не мінусы, но 6-8, 3-4. Але уже рэкі не будут замерзать, конечно. Это уже просто будзе адпаведнае сакавічнае надвор'е. Вось і ўсё. Можа, мы тут перайдзем і там пойдзем по тому боку? Можно, можно. Давай. Мы по зеленому тогда перейдем на той бок. И Не, ну, чтобы спуститься, вот. на что? Там пойдем. Олежка прапанаваў спуститься до ракі. А не, хуткае течение. Так. Это так сверху кажется, что медленно крыгі плывут. Мы все-таки спустились вось. И под зеленым мостом, под якім мы яшчэ недавно шли, и тут был лёдик, подскильзывались. Вот крыгачка, глядите. Так близенько поплыла. Так близенько. А все крыгі там плывут. Вось зноў мы под этим зеленым мостом, под мостом. Да, Такой улет был. Тут такой был лед, и мы тут был это, коўзанка. Вот это указальник, он был нахиленный. Да. Видите, как тут все. Ну, крыху поднялся, уровень воды. Да, по-моему, смотрите. вчерашний днем Вот поднялся. Олежка стоит, вот его ноги. Вось моя нога. Ой. Ой. Вода. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вось так это. О, вау, вау, вау. Сапраўды хутка, хутка цячэ. Нічога сабе цячэнніца. Ай, ай, ай. Она же прет, прет. А вот здаецца, калі ідзеш по берегу, калі вышэй, то, видите, это как его? Кажется, что крыгі плывут медленно, но верно. Верно, але павольна. Нифигашечки. Они просто и мчатся. Ой, ой, ой. Такая крыгачка. Ну, давай здесь поднимемся. Ого, глядите, остатки былой роскоши. Это такая что? Тектонические плиты. Тектонический сдвиг произошел. Лед тронулся, господа присяжные заседатели. І вось тут нават этот лед, вось, які тронуўся. І он, о, папуся стаіць на такім кавалку. А, глядзіце, какой тишине. Маленьким платом. Да. Сквозь бури, дождь и слезы, грозы, взяв только сны и грезы и детскую мечту, я тихо уплыву вновь в дом, лишь в дом проникнет полночь, чтоб красками наполнить мир, в котором я живу. Тональность взята неправильно. Ну и пусть будет нелегким мой путь. Тянут ко дну боль и груз прежних ошибок груз. Но мой плот, свитый из песен и слов, А вот всем для юных моим натуралистов бедам назло скульптура вовсе не так уж плохо. Что это? Ну, такая структура льда, вот Ух ты! цилиндрики такие, знаете. Гляньте, как они. Какие такие осколочки красивые, Это не пригожие, такие. Покажи. Ух ты! Глядите, они просто как хрустальчики такие, просто рассыпанный хрусталь. Вот эти обломки. Мы тут шли недавно, вот она набережная, и вот эти вздыбленные льды. И они все исхоженные, стоптанные, шэрыя. І меня папуся туды все-таки цягне. Так, может, тут уже я бы и присела. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок груз, но мой плот, свитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох, но мой маленький плот, свитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Итак, вот тут я посидела, и тут меня Олежка сфоткал. И это уже льдина увайшла в историю, потому что и он мінулым разам, я его здымала, он сидел там далей. Зараз мы, можа, дойдзем нават да той. Можа, яна яшчэ захавалася. Паглядзім. Вось. Папуся. Ты так далеко от меня не отрывайся. О, какая крыгачка плыве. Бо мало ли что. Ой. Вот бачыш, что может отбываться? Стреляли! Ой, блядь, я не могу. Крыгачкі плывуць. А может, они к вечеру будут на вот это больше? Гляди, они больше великие какие-то стали. Ой. Я, конечно, иду вельмі осторожно, але я уже упэўнена, что мы идем ну, по плиткам, якія покрыты гэтым льдом. Нават калі правалюся, о, глядзіце, якая. Прям побач тут плыве. То гэта будзе ўжо не ў ваду. Вось это галоўнае. Потому что это уже набережная. И она вон начинается уже там. Это уже тут это. Я нават не думала, что мы еще тут паспеем походить. Я думала, что все, тут нельга. Угу. А вось там мост Міндаўга. Вось мы да яго трымаем путь. Мы на яго паднімемся па той жа металічнай такой лесвіцы, па якой спускаліся на яго. Ну, вось калі ішлі на пікнічок, это ў апошні дзень зімы, 28 лютага. Наадварот, мы шли до Белага мосту и там мелі пикничок в такой ракушке. Глядзіце мои папярэднія наши прогулки. Я пока выключусь, пакуль мы тут складаны пройдем такие скользкие, как это сказать, месца. Ну и вось, сябры, наш любимый мост Миндауга. Мы уже стоим на ім. І я хочу вам показать, мы идем на той бок, як я казала, пераходзім. І вось туды пойдзем на нашу лесвічку, на пікнічок. І як вось берагі тут выглядаюць уже. Тут все ў снезе, еще пакуль што тут шмат таких вось. Мне здаецца, што вот у параўнанні з іншымі мостами, вот здесь кавалак ракі тут такі, что здесь больш холодно было. И лед был толстей. Ну что, папуся, что ты скажешь? А вот мост, дарэчы, подсвечивается чырвоным, жоўтым, зялёным. Вось мы пабачым на адлегласці. Это такая же картина. А, сегодня же як День учора. незалежнасці, тому они подсветили. Так что, какая картина? Та же самое, что и там. Вось здесь поворотик реки Интенсивность сюды, перехода, да, і тады вот там все крыгі плывуць. Мимо нас будут яны плыць, мы будем сидеть и назіраць. Ну так, плануем, а як там будзе? О, сёння мост подсвеченный. О, я мінулы раз вам казала, но мы так добра не пабачылі. А зараз мы с вами паспрабуем пабачыць. Калі мы спустимся, вот пойдем, вот даже бачна вот тут зеленый, да, колер на перилах. А. Вось. Угу. Вот стоит. Вось яны, крыгачкі. Вось яны. Вось яны так плывуць. Мы зараз да іх падойдзем блізка. Близко, близко. 8 марта. 11 марта. 11 сакавіка.